kita saksikan prosesi Tirsa dan Dipo bersama keluarga memasuki tempat resepsi pernikahan di Villa Lalangan, Tondon, Makale, Tanah Toraja. Mari kita saksikan. Kurre! Kurre sumanga'na langan Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kurre sumanga'na langan Puang ditanan tallu. La kubundan mali'ko lan te pa'gauran, la kuruyang kaboro'ko lan te pa'murrande-randean. Belanna kamumo Puang to metaranak sangka', kamumo Puang to medandan palelean. Kamu Puang rampan dilino, kamumo Puang bendemme di kapadanganna. Kamu Puang umpasombo alukna rampanan kapa', umpopendemme sangka'na basse situka' rapu. Belanna torro pariamo lan lepongan bulan, unnisung pataranakmo lan tana matarik allo, membalo lan te lepongan tondok. Mangilalana langan Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangisananna lako nene' manganna sangka'. Mangisananna lako ampunna te tondok kumua, tia langkanpoko mai, kalumpinipoko, rampoko dio tingayoku, mengkara'pako dio bokongku, tu la'dan tikanan kairingku. Mungka pia randan dipudukku, killa pia dara lengko dililamuku langngan, urrundunan buro alukna rampanan kapa', kurekke patete malang sangka'na basse situka'. Kurre sumanga'na inde allo maelo sampa todinge parayanna inde kunna ama-amae dadi. Eva, senyum, Eva. Inde allo mangka napatorro balo to ma'rapu tallanga. Napaunnisung pataranaka inde to umpakendek pa'murrande-randean lan te ma'allo totemo te kulla' to marassan. Kurre sumanga'na alukna rampanan kapa', sampa todingi parayanna sangka'na basse situka'. Ia tontong dirundunan bulo nenne' dipatete malang kumua inang teppon di nene' paduka ia diponene', inang aturan podolo pa ia dipodolo. Dirundunan bulo lan te ma'allo totemo dipatete malangmi lan te kulla' to marassan. Ulang rara'na duka ia inde annaka ditampa bulawan, marute disa'bu Tirsa pa'gantiananna. Naperenden bulawanni duka ia inde muane sundun garaganna, marute disa'bu Dipa tungkasanganna. Tu umpabendan alukna rampanan kapa', umpatunannang sangka'na basse situka' lan te ma'allo totemo lan te kulla' to marassan. Belanna la kulambi' to banua nene'na, la kudete' ia to tongkonan to dolona inde anaka ditampa bulawan. Iamo pantaranakna tongkonan alukna rampanan kapa', sangka'na basse situka', tu dirundunan bulo lan te ma'allo totemo, dipatete malang lan te kulla' to marassan, iamo tongkonan tuo balo' tondok tumbu kumuku, tondok mariri litangna, tondok sisarean daya. Nalollo sangka' duka ia tongkonan ta'pang kila alo mai awa tiro manda'. Digente' duka ia tongkonan tangngana rua kila tangngana randan lepa-lepa. Nanai metindo duka inde anak ditampa rara. Mangimpi duka ia inde simbolong manik. Ia nataranak duka ia tongkonan diong mai padang di Ullin, lili'na padang di Surakan. Digente' duka tongkonan banua ditoke' lolo sumanik kandaurena tondok dianginni. Tonna metindo duka ia lan tongkonan bare batu tondok pangalloan ma'pangngeteran do di langi'. Nalollo sangka'mi duka ia tongkonan kuruk do mai padang di Tina. Iamo padang nanai dendan to nene' manganna sangka', barru matua nanai ada' amempang sumarani lili'na padang di Tina. Paka nataranak duka ia tongkonan layuk diong mai padang di Mebali. Nanai nene'na inde simbolong manik tunannang duka ia to dolona inde lokkon loe rara. Tumpa bendan alukna rampanan kapa' umpatunannang sangka'na basse situka' lan te ma'allo totemo inde kulla' to marassan. Tonna lobo'mi duka ia nairi' angin, tonna kasallemi nasimbo darinding maelo ia tampa rapa'na, sundun pantarisan makaraengna. Tonna mellao duka ia lako randan langi', tonna tunannang ia dio padang di Jawa lili'na padang di Yogya. Urrangimi duka ia garentena anak muane. Umpemanta mambela duka ia muane sundun garaganna dio padang di Jogja. Tonna ma'puduk ke randan, tonna ma'lila to kebiring kumua la umporong alukna rampanan kapa'. Tonna patunannang sangka'na basse situka' dio padang di Jogja. Disorong tinggi lako olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anna dipassakke ia rampanan kapa'na, dipatunannang ia basse situka' dio tondon to batangna dikua kumua, natorro paria dio batang dikalena, anna unnisung pataranak dio tondon to batangna, alukna rampanan kapa' sangka'na basse situka'. Apa belanna mekasiri' datu duka ia lan lili'na lepongan bulan, mekatangka ampu lembang lan lili'na tana matarik allo. Belanna umpetindo ia tongkonanna, umpangimpi ia isungan pa'kalandoanna. Kumua balo' ia ke ullambi'ki ia lili'na lepongan bulan, pandanan tengko situru', ke tunannangki dao tana matarik allo lili'na padang di Toraya. Kumua natanda tasikki duka ia rara makamban, napamanassa duka ia buku tang sipeaderan. Nalambi'mi pole te ma'allo totemo, nadete'mi te kulla' to marassan. Tatanda tasikkimi pole ia rampanan kapa' dio batang dikalena, tapamanassami duka sangka'na basse situka' dio tondon to batangna. Umpatiangka'mi pole ia batu lentekna, umpatirimbangmi pole paessoenanna, langnganmi pole ia te palangka diarru'. Unnisungmi dao te pandung dianggilo bayu sielle'na, dodo sangkalamma'na, inde simbolong manik, inde anak muane, tu umpabendan alukna rampanan kapa', umpatunannang sangka'na basse situka' lan te ma'allo totemo. Dikua denno upa' napoupa' paraya, napo paraya, natorro passakke alukna rampanan kapa', naunnisung pataranak sangka'na basse situka' dio tondon to batangna. Dikua denno upa' napoupa', paraya napoparaya, nataranakki passakkena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natorro manda' alukna rampanan kapa', naunnisung pataranak sangka'na basse situka' dio tondon to batangna. Anna sitammu mora bulan tasak, anna siampanan mora ianan sanda makamban, anna langngan mora ia mendaun sugi', anna rekke mora ia menta'bi bulawan. Kurre sumanga'na langngan Puang tallu sangbua bannang, sampa' toding parayanna rekke Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, umpabu'tuangki inde allo titanan passakke, umpatiotorangki inde kulla' madarinding, tanai tundan bassena rampanan kapa', tu'tuan uruyang to matindo sangka'na basse situka'. Di pelataran sukacita ini, kita membawa sejuta keikhlasan, beribu harapan dan waktu yang terluang yang kita lakukan. Kita tak mampu membalas semuanya, kita tak mampu merangkai suatu kata. Hanya dengan kata ucapan terima kasih yang mengalir dari lubuk hati yang paling dalam, disertai dengan doa yang tulus ikhlas kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, yang empunya hidup dan kehidupan ini dari sekarang sampai selama-lamanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Rumah tangga yang akan dibangun oleh Dipo dan Tirsa. Mereka berangkat dari perbedaan karakter. Mereka berangkat dari perbedaan budaya. Tetapi dengan bersatunya mereka dalam rumah tangga, kita yakin dan percaya bahwa perbedaan itu bisa mereka satukan dan mereka bisa melalui kehidupan rumah tangga dengan baik. Kami mohon kepada Dipo dan Tirsa untuk memegang pisau dan kita akan melihat bagaimana awal kerja sama mereka dalam memulai membangun kehidupan rumah tangga. Kita mulai dari satu, perlahan, dua, tiga. Iya, kerja sama yang luar biasa ya. Iya, kita beri aplaus kepada Dipo dan Tirsa. Iya, kami mohon kepada WO untuk membantu mereka. Kita pun juga akan menyaksikan bagaimana Dipo dan Tirsa akan melayani orang tua mereka. Kami ucapkan selamat datang kepada Bapak Niko Biringkanae bersama rombongan yang boleh hadir bersama-sama dengan keluarga pada siang hari ini. Iya. Kami mohon kepada Dipo dan Tirsa, yang pertama untuk memberikan suapan kepada orang tua Tirsa terlebih dahulu. Ya, kami mohon kepada orang tua Tirsa untuk berdiri. Ini sebagai ungkapan terima kasih Tirsa kepada orang tuanya yang sudah melahirkan dia 27 tahun yang lalu, bahkan membimbingnya, menuntunnya, membesarkannya hingga pada saat ini mengantarkan dia di jenjang pernikahan. Silakan Dipo dan Tirsa, karena orang tua Tirsa sudah menjadi orang tua Dipo juga sekarang. Iya, terima kasih. Selanjutnya, Dipo didampingi oleh Tirsa juga akan memberikan suapan kepada orang tua Dipo. Ini pun juga sebagai ungkapan terima kasih kepada orang tua Dipo yang boleh melahirkan, membesarkan, membimbing, bahkan mengantar anak kekasih menuju ke jenjang pernikahan. sebagai tanda terima kasih Dipo dan juga orang tua Dipo sudah menjadi orang tua Tirsa sekarang. Dipo dan Tirsa sudah memiliki empat orang tua. Terima kasih. Nah, selanjutnya kita pun akan menyaksikan bagaimana kerja sama dari Dipo dan Tirsa untuk saling menyuapi. Masing-masing memegang kue, garpu yang ada disiapkan, ya. Iya, kita lihat bagaimana kerja sama mereka dalam saling menyuapi. Ya, kita hitung bersamaan ya, Tirsa dan Dipo. Satu, dua, tiga. Iya, terima kasih. Oke, kita berikan aplaus yang meriah kepada Tirsa dan Dipo. Oke, terima kasih. Boleh kembali ke tempat. Terima kasih kepada WO yang boleh membantu. Terima kasih. Siap ya, satu, dua. Lagi. Satu, dua. Oke. Sulemo rannungku, kuampa'mo rara' bulawanku, banua penaangku, pedampinna tu mamalinna penaangku. Tania. Masai allomu tampe sialara. Buntu malangka' sia lombok. Siap ya. Satu, dua. Lagi. Satu, dua. Oke. Muponnoi tongan tu pa'dandingmu, mupopellambi' tongku la male. Susi mangallo, O Puang, da'mi pasusaranna to kukaboro'i banua penaangku. Bintoe mangka kupatorro misa. Ya, oke. Siap ya. Satu. Totemo sulemo rannungku, kuampa'mo.